Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero se yi lava kusuka ya Limpopo Poison hi ta tsundzuka leswaku ntlawa lowuwani se wu vuyile naswona wu katsa Dr. Joe Shirimani, Benny Mayengani the President, Rangani the Producer na Hlavu the Gupta. Hi ta tsundzuka leswaku Hlavu the Gupta na yena se u join ntlawa wa Limpopo Poison. Kasi hi ta tsundzuka leswaku ntlawa lowuwani va hi tivisinyana masiku ndzhaku leswaku eka lembe ra 2023 wu ta va karhi wu tirhisana swin'we. Naswona hi ku ya hi vuxokoxoko lebyi hi byi kumeke eku ntlawa lowuwani va ta va karhi va tirhisa studio xa Khalanga Productions. Vunanga bya vona byi ta va byi karhi byi kandziyisiwa eka studio xa Khalanga. Se loko ho languta eka nkarhi wa sweswiwani album leyi hi nga vulaka leswaku va nga va karhi va tirha yona i album ya Rangani the Producer. Tanihiloko Rangani the Producer va languteriwe leswaku va ya humesa album ya vona hi Nhlangula. Loko mo languta va le ka Khalanga Productions leswi nga vulaka leswaku se va nga va sungule ku tirha album ya Rangani the Producer leyi nga ta huma kwala ka lembe ra 2023. Kasi hi ta tlhela hi tsundzuka leswaku Musa Baloyi wa Khalanga Productions hi yena loyi a nga hlanganisa ntlawa lowuwani leswaku wu tlhela wu vuya nakambe endzhaku loko va ta va hambanile nkarhi wo leha. Se hi nga langutela swa matimba eka lembe ra 2023 kusuka eka ntlawa lowuwani. Se loko va hlanganile hi ndlela leyi vakulukumba lava ku ya ku tikeni swinene a xigazeni ku hi ta tsundzuka leswaku na hi nkarhi walowuya loko ntlawa wa Limpopo Poison wu ta sungula a ku nga olovi exigazeni. Hi nga vula leswaku hi vona va nga cinca game ya vunanga bya Xitsonga. Se loko va tlhele va hlangana nakambe hi ndlela leyiwani ku ta tika swinene. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa maluva.